Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Yeah, of course namuntlha hi ta hi kha hi nyika an update about Nomonde Roger na king ya yena. Then from there ta tlhela hetelela about Benny Mayengani producer ku nga Hlavu the Gupta of course. Yeah, so previous mi nga mi swona obviously a hi fike hi endla hi video laha of course a hi kombisini ku hayi Nomonde Roger the post na king ya yena laha hi gadza yi nga vheta yi tuvuka yi chingeriwe ngo Nomonde wa vanhu. Mara xi ni hlamarisini ku ah xivindzi xo tani xi kuma ku Nomonde mara like I was shocked because endzhaku loko a thagiwe ivi a posta this post la nga fika kombisa ku kusukela namuntlha Valentine's Day yi fike yi vitaniwa Nomonde Rogers Day. Ni ah xi ku bow down to your queen. So a vhete ni cheka la hi vona ku sweswi update yi rini ti-reactions ti ngani 3.7 almost 4000 ti-comments 1300 to chinga 90% to chinga na ti-shares as you can see kwalano. Na huma ti ya ntsanani guys xi vuyavuya kambe a ni vheta ni swi vona ku hayi ha Nomonde xi hi khomini xi hi khomini hi tibolo vhele vhele because xi fike xi tlhela xi tsala again as you can see ka siku ra ti-15 the following day 15 February fika xi navelela nguva ya birthday xi ku happy birthday my king. Ni ku ah hopefully i birthday ya straight hi ku hey munhu swa endleka kuma ku maybe o va ku tirhise ka trend hopefully hi yona ya straight. Loko se hi ya le hansi hansi le a fika kombisa ku thank you for being such a good friend, best manager and life partner. Ah mhaka leyi serious leyi i mhaka leyi serious the whole leswi rhandzu ra ku ri nga ku phuxisekeni ka swona swi ta endla ngwenya yi lovola this year or next year ku hi estimation ya mina. As you can see a tlhela fika yi posta kwalani ngwenya hawu hi yo kwalani ngwenya munhu wa Nomonde Roger. Ha no yona swi helangi kwalano loko hi fika hi nghena ka ti-comments hi fika hi kuma ku no yi fike yi comment hey ti-comments ta kona guys hey I'm trying ku va ni nga hlayi ni ti too much mara ku na yin'wana nga ze ni ku hey a na ha koti no tikhoma yi nga tsali inani hi J kwalano nga fika tsala ku ku dyiwa mali ya ma four eyes. Eish. Eish. No man a hi laveni comment ya nghonya le mhana a ni nge swi koti mina guys ni nge swi koti ku hlaya ti-comments leti no swi swi wrong ngopfu guys a no a swi wrong swi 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 wrong. Eish okay I'm trying guys. Eish. Okay ya ngwe yi fike yi respond as you can see live yi nga fika yi kombisa ku a na khensa ximatsatsa xa mina makoti wa bava na mama. This makes me emotional. Have never experienced this kind of appreciation. I love you to moon and back gorgeous Monde. Gorgeous Monde. Loko ah ha rhandzu leri ku pfurheni ku ri ku khomiwe gaza kahle kahle as I've said hi madriva literally. Wow. Ku busy guys. I think ni tlhela ni vona swin'wana la henhla la oh i tlhela kombisa na this post a fika kombisa ku hayi loko hi posta la hi fike hi tlhela hi n'wi tag ku vanhu va kota ku va va n'wi access easily va kota ku n'wi follow a ni vheta ni ku a xi le ku va ku ri kahle xi yi khome so gaza Nomonde xi ri one. Mina a ni twi na ku i ta fila somehow Nomonde that's why na le ka previous video mi nga mi swona ku a ni nga lavi ku hlaya ti-comments hikuva a ni ta twa I thought maybe i ta twa na ku i bullying or something mara swi ti komba na ku Nomonde xi tiyini mara we never know. Then na henhla tlhela xi hi pandza kambe obviously ho a xi dya na ngwenya. Tlhela xi nga fatsela ku na ha khomisa nyana na vuya as you can see 8 minutes ago I think ku ta ku ri swa tolo leswi hi ku ni vona ku ri dark la. Se a ku dyiwa swa manyanga na ngwenya mos tolo. A xi ri ku pandzeni mos. Ha Nomonde Roger a na ku respect. Ha i tiyini i tiyini the whole Gaza the whole literally the whole Gaza yi against wena. Ku mani buzzed vhele vhele I'm trying my best mara hey a i le ku chingeriweni. Ha no. And then of course hi vuya ka Hlavu the Gupta la nga fika tsala this post of course swi nga related to politics. Man not really into politics mara swin'wana swi pfa ni swi vona mina ku no munhu i va a vulavule swona ku fana kwala as you can see kwala ni ta kombisa ku kwala ka vona as you can see swi na swin'wana swo huma 3 to 4 years mati ya kha ya nga humi. Ku lwala ntiyiso guys mati ya hlupha giya a hi swilo leswi swi nga ta pfuka swi ignore-wini swi na malembe a ni ti humese malembe ya ngani mati yo xaviwa a Giyani mati yo xaviwa in general. Hi leswi endlekaku n'wi mi spend ngopfu nkarhi a Joni a ni most of you mi va mi ri Joni ngopfu mati yo xaviwa kaya guys hi leswi mi fanekele mi swi tiva hala kaya mati yo xaviwa hi leswi endlekaku tibakibaki tetiya mi ti vona vonaka ti nghena vo siyandhani ti va ti kha ti kela hina mati hi xava hi leswi va ka swi kha swi endleka sweswi in overall mati ya kala so leswi mi swi vonisaka swona guys kahle kahle ku laveka tiboholi leswi swo famba ku celacela switarata leswiya swi useless guys swi useless swa fana hi hana mati na ndoni yi le kule ngopfu na yena mati lera swi ri hi chela damu lera swi ri hi chela mati i Stekerfin a ri na mati na rona because Z_Z i pfarini mati a ma fiki laha so mati ya ha ta hlupha swinene so lexi lavekaka i ti-boreholes mo sweswi Benny Mayengani a nga swi endla mina I'm not saying vanhu va vhotela mani mara I'm just saying ku ri Benny Mayengani i zamile i ndlini tiboholi mi swi vonile na n'wina i zamile borehole leyi a nga yi endla ku kombisa ku if o va na enough finances a nga endla tiboholi borehole yi nga important ngopfu guys ku vanhu va kota ku kuma access to that water so swi loko loko ku ri va fika va xava mati tlhelo a va ha xava mati yo tala mati yo nwa drinking water vanhu va nge he spend mati mali yo tala if that's the case ku na tiboholi van'wana va vheta va tirhisa tiboholi ntsena ku swi hi munhu vhele va nga ha spend nchumu ku swa durha swilo and then of course a tlhela raise na issue ya mabazi kwalano so ha mabazi a ma ri kona khale na munhu no hlamula ku manyama ya le kwini kambe a ku ri yini is it Great North sweswiya munhu no hlamula mabazi lama manyama mani ku swi ndlise ku yini ma hele kwihi mabazi lamiya or ho ni zama ku secha ku Great North here maybe hi nga kuma article or something swi nga na ku swi nga hi kuma swi nga hi nyika something like this I don't know mara ni twe na ku maybe ni nga ni voni swin'wana tolo ni swi post oh ya swa vuya hi lowu un'wana a nga posta board ya mahungu a va poste hi swona swi tsundzuka ni swi vone ku swin'wana ni swi vone kun'wana so hi laha mabazi ya hina ya le Giyani lama ma hamba ma tirha as you can see ka ha rava guys swin'wana kahle ka swi lava munhu like a pfa a tirhisa byongo like that we need to use the brain loko swi fika ka ti-votes loko xilo xi ri ku feyileni ku ri khale xi ri ku feyileni why xi fike xi fositeriwa mina change yi va yi ri kahle hi ku twisisa ka mina ma yi kuma yona mhaka leyi so i tlhela a kombisa na swilo leswi swi nga vuya swi va swi nga ha ri kona Giyani Giyani and Malamulele of course la kombisa ku University of Gazankulu vo Giyani College ri ku trending ti-images mi nga mi ti vonile vo Giyani Airport ni ze hi ku ya ni endla vlog kambe yi koho vlog la ka channel so loko ku ri vhele content liya se i ya khale swi simple swilo leswiya munhu o ti chayisela music a tlhela i kha i vona video ntsena mi vona the place ku yi njhani a swa ha bohi ngopfu content ni ku content liya se yi hundzeriwile ma yi kuma yona mhaka leyi va tivumbeni college banana farm in 14 A as you can see kwalano hi nga yi za hi vulavula hi palamende guys guys ndhawu liya yo swi ni heta na matimba vo Hoxani College Xingwedzi College kahle kahle vo Limana College Giyani Nursing College kahle kahle a Giyani College leyi nga ku yi kahle nyana ku yaliya Lethaba hi yona ni vona ku ku va kha ku ri na some progress laha in terms of improvements leswin'wana letin'wana ha letin'wana na loko ni ti langutisile mina a ku le ku ndlekeni ka nchumu mani ku va ku ri college mara loko wo fika nghena ta kuma tinhova tin'wana swi hlakalini swilo ah come on as you can see rona hi ti-Thomo show ground kwalano na Mangombe game khale ni nge za ni ya vo Mangombe he Mangombe a ni nghene khale ngopfu ni nghene rini vo ma a ku ri vo ma 2010 I think loko ni ya Mangombe ha yena guys Hamisa loyi i raise i swilo swin'wana swa important ngopfu laha so ku vulavula ntiyiso a Giyani ya mati se ka laveka munhu loyi a nga ta hi tisela mati so hence swi ri important ku ku kota ku va kha ku vhoteliwa munhu la nga ta tirhela for community a swi bohi ku va ku ri hi vhotela swa national ha vhota for the community hi kuma munhu la kotaka ku hi endlela mati kahle kahle leswi lavekaka ku i khale kha swi tsandza maybe letin'wana ti-political parties ti nga hi pfuna hi sweswo ku heyi ma hlupha mati guys swa durha na swilo loko se i lava ku aka ku vo tala va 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 ri Joni va nge swi voni swilo leswi mara loko se i lava ku aka i ta swi vona ku mati ya durha loko se i lava ku aka ma hlupha mati fiki xava mati kusuka laha hansi ya durha mati.